Физкультурник Теркунен Асха Саймандағы спортқа қытшатқан олыс бүлге киберле танықтады. Байрымды араласқанар, аймақ алардан келген шитер командалары, тренерлер, база ветераныр. Мұның алынды, бу аймақта Грек-Рим, база оланы көріс шақсы теріп тұрған болзы, халған жатыстарда оларға үдік суғжа шүзір спорт қозыл барған. Анды шитерні қазин пектергі аймақ маралырды посты матлама көзітіп, асқыз шерін арық сабландырырға жақсы оңдай берші. Үшет контролінен спортқа көнікті шатқан ұлысты бүкін алын жатанықтанар. Спорт керенді, 40 жылжа істен салған Петр Талмашовты, Россияның спорт министерствасы, ГТО-ның алтын значогының сыйықтан. Біз ветеран, бүлсеп спорт ұжы, мен асқыз районды ұжы 40 жыл тоқтылдым спортылы, тоқтым барым. Анан артық, бозымны ветеран занапшем ұжы Ситерам, ситердің тұзы, оларам ситерлерге ситсінер, олар бразерді асқыстың районның үшін марғыласынер, олық марғыларға шүрісінер, российский, международный марғыларға шүрісінер олар прайлары. Алғысты сықпішіктерге бүл асқы сайманың 95 жылына шарыдылған сыйықтар қозылғанар. Олар едек читерні спортқа көнікті шатқан тренерлерге, база физкультураның айған шатқан ұлысқа берзіганар. Бүл Хакасияның спорт министерствасы асқыстағы спорт школасын база Сергей Карымчаковтың адының спортзалыны шақсы тоғыс үшін алынжы танықтан. Байрамнақ күнді Ағбан Қоратан база аймақ алардан келген командалар кішік футболжы, база волейболжы күстерінің сынасқанар. Кішік футболжы 4 команда, волейболжы тізін 6, прайп бір жүзге жағын кізі араласқан. Бер шылсай пусты көз берерге келпары бізші Ағбындағы шитерінің командасы. Мені футболның 11 кезе пістен кеген. Көбісі студенттер, анда шершіға пашар студенттер мен ана сан тоқынтым тозыпскам. Біз шылсайын пер шертіпс ғынкүртір сердің организации аскисты ходисер ханыцар позыны спорт продвигать. Анна Мужун посидел хорошо в кубарах участвовать, андык мероприятия да. Чел займанда уйну сейчас день физкультурник то. Ты говорил да постагор на облахас. Чел зай соперник то кштюгли получила. Ангар надо тренироваться. Асхста Черногорста. Ахбанда уйну сейчас. Аллерджи джур сейчас приеду. Асқы саймандағы күстік спортсменер постарының ұстарын аймақ марғыларда сынапшалар. Басқы-басқы жерлер жәшөріп, шитер ұдыр-дедір танысылап алшалар. Мына піде спорт қазық шұтасқа тартылшатқын ұлысты біріктіріп, бөзік шедігілерзер, база жеңізер көктіріп ұдырша.